Ekwe. Baatok jidik. Hello. Ña ij bar eḷaññe toḷ. 4 awa kiiō. Iṃōñā hot dog. Kwōj itok jān ia? Iṃōñā ḷọk. Iṃōñā. Hao. Hao. Iṃōñā hai. Kwe ḷaddik in ia? Ña bar eḷaññe toḷ. Io. Kwe ḷọk kwōkōjak ḷọk. Raan keiki. Ña ḷaddik in Kuwajleen. Epetan. Kab Rañḷaat. Okay. Im diktata, jepḷaptata. Thank you so much. Peace out and knock out and shock out and struck out. Roll out. Hi. Bye. Kwōmaroñ ke ba jidik? Kōnke, ekwe, baatok. Iọkwe, eta in Jino. 4 awa kiiō, ij kab deḷọñ tok. Ña ḷaddik in Likiep, Exodus, im Kuwajleen. Ij kab deḷọñ tok. Joortoklik. All righty. Kwōmaroñ ke ba jidik? Hello. My name is Lakatu. Ij kab deḷọñ tok. Ij kab rich. Ña ij Facebook. Āinwōt koṃṃool. Kwe ḷaddik in ia ḷọk? Ña ḷaddik in Ibwai, Lae, Elej. Kwe jingle? Not really. Jekdọọn. Pād jidik. Okay, bar juon alen. Ṃoktata iọkwe aolep. Kein karuo, leḷọk utiej im aiboojoj ñan eo me ej tōllọkin bōk utiej im aiboojoj. Ekwe, eta in. Eta in eḷaññe. Juon ḷaddik in Kuwajleen, Mile, Arṇo, kab Inmeto. Ri kōm rūttoḷọk ilo Epetan Tōt. Ṃōñā amettōma wōt ilo Ānebuj. Amettōma. Eo, atọọk eo ḷọk. Ekwe ilo tōre in, 4 awa jimmarok. Ij kab deḷọñ tok. Ear wiaik 7-Eleven. Kwōj reitok tok ilo kọpi. 7-Eleven, okay. Kab in ṃōn ḷōjodi. Ke ḷọk, ḷọk? Ḷōjodi. Ḷōjodi. Ij kab deḷọñ tok. All right, all right. Ai, jin ṃōj, jin ṃōj, jin ṃōj. Kab kōjak ṃōj. Okay. Ḷaddik eo ke? Peace out. Etan in Casey. Ejiṃwe. Ḷaddik in Ebeye. Ejiṃwe, jeḷak kajjitōk. Ḷaddik eo ke etan in Jino. Ḷaddik in bar Ebeye. Ḷaddik eo Ḷakatu. Ḷaddik in bar Ebeye. Ḷaddik eo me ear kōnnaan āliktata. Ej kab deḷọñ tok. Ilo Kraist imaroñ. Peace out.